Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui zuhˬ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 10, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ k'awꞈ 19 ka naˉ 10, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai taˍ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve, ponˬ laˬ ve 2018 hk'awꞈ, June ha pa 23 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na miˬ tcuhˇ lo cawˬ ve Meh Saiˉ venˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve haˉ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, bawˇ shiˍ hteˆ paˍ yehˇ yaˇ nehˬ 13 g'aˇ, Heh vaꞈ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Heh vaꞈ awˬ moˍ tehꞈ awˬ meh piˇ taˍ ve bawˇ shiˍ hteˆ paˍ yehˇ 13 g'aˇ chi liꞈ guiˇ taˉ leh, haˉ k'oˍ hk'aw lo loꞈ leh ca guiˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ lonˉ a pa taw iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ la leh, haˉ k'oˍ chi ve hk'aw awˬ k'oˍ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ biˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˆ-e maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ baˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve shiˍ htaˇ, loꞈ-e maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ yanˇ hk'aˬ maw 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 le k'oˆ k'o, June ha pa 23 nyi htaˇ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. July 2 nyi htaˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law tehꞈ k'awꞈ ca mawˬ la ve yoˬ. K'o k'o, July 10 nyi htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tehꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a ve yoˬ k'oˆ ve sha taˇ hto maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ yuˬ k'ai taˍ ve hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ a ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ cuˇ taˍ leh, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ 10 nyi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ leh chehˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui htaꞈ ca ga piˇ ve, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te chi maw maw yeunˇ a g'a ve le, tiꞈ chehˇ a g'a ve le, a shaꞈ teꞈ chehˇ a g'a ve le tehꞈ na nyi htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ รัฐบาล a coˇ yaꞈ lehˬ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve a coˇ yaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te tuˬ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ a hk'e le maˇ hpehˇ pawehˬ laˇ taˍ. G'aꞈ ca la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, ca ga la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ dawˇ law leh chehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ sha taˇ chi lehˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a biˇ bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ ve, g'awˇ kaˆ te chehˇ ve aꞈ kehˉ, a shu a shu kaꞈ chi ve htaꞈ ceh tiˉ nyi ma pfuhˇ leh chi ve sha taˇ htaꞈ tiˉ na leh, chi ve htaꞈ maˇ k'oˆ k'o aˬ yuˬ saiˆ jaˇ ve, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh chi ve htaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve sha taˇ teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htaꞈ chi tawˇ tawˆ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma ma awˬ hpfuhˇ teh tuˬ hehˉ le, hk'aˬ ma ma a yeˇ taˍ tuˬ hehˉ le. Mvuhˇmiˬguiˬ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh chi pun ha pun awˬ hiˉ pun awˬ meunˍ pun awˬ shehˉ pun ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ 19 ka naˆ 10, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mehˉ k'ai taˍ ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. G'aꞈ ca laˇ ve yoˬ. Mehˉ a ve, cawˬ a kuiˬ lo maˇ cawˬ laˇ ve, teh a kuiˬ lo maˇ chehˇ a laˇ ve, mehˉ a ve htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, a nyi shawˉ htaˇ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui ca g'aꞈ ca leh mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ chaw yaˇ g'a ca ceh ve yoˬ. Oˉ k'oˍ g'a ca pui ve yoˬ. G'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui g'aꞈ ca ve mehˆ, ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 9 awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi k'ai la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Eˍdenˍ hko hk'aw lo leh nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le. Aˍdanˍ htaꞈ na ve, Nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le. Chaw yaˇ-oˬ, hk'awꞈ chehˇ ve le k'oˆ kuˬ na ve, Eˍdenˍ hkuˆ awˬ hk'aw lo laˬ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Eˍdenˍ hkuˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ pa taw hpaw vaꞈ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chehˇ ve yoˬ k'awꞈ huiˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˍ guiˬ k'oˆ te feuˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ 15, 1 leh 7 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ htaꞈ g'aꞈ ca ve, hk'aˬ nyiˇ hkeh mehˉ a le k'o, teˇ hkeh mehˉ a ve, hk'aˬ nyiˇ hkeh cawˬ leh 100 hkeh cawˬ a ve, teˇ hkeh mehˉ ve awˬ yaꞈ piˇ ni, oˇ teˇ hkeh awˬ maˇ daꞈ ve a, oˇ teˇ hkeh awˬ mehˆ hpui a ve, oˇ teˇ hkeh awˬ hkui k'awꞈ a ve, oˇ teˇ hkeh awˬ cawˇ nehˆ ve a, oˇ teˇ hkeh awˬ naˍ paˆ kuˇ a ve a maˇ k'oˆ, cawˬ ve a, 100 cawˬ ve, teˇ hkeh maˇ mawˬ, oˇ chi ve maˇ mawˬ k'o maˇ biˇ. Biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha yawˇ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve maˇ daꞈ ve yawˇ awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve teˇ hkeh htaꞈ hk'a maweh k'awꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Hk'aˬ hk'e te chehˇ leh naˍ, miˬ k'oˍ k'a leh naˍ, awˬ peuˬ taˇ hk'aw k'aˇ leh naˍ, mehˆ leh heh hpuiˇ cheꞈ g'awˬ k'ai leh a cheꞈ a leh naˍ, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca leh ca mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ jaˇ ve k'o k'awꞈ chiˇ taˆ leh, a hk'aw lo k'awꞈ leh mawˬ mehˍ mawˬ mehˍ mehˆ ve mawˬ mehˍ, ha lehˬ leh k'awꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ k'awꞈ te ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 8 leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ ve teˇ htehꞈ mehˆ ve, maˇ mawˬ maˇ cuˇ teˇ yehˬ k'oˍ ma awˬ hk'aw lo yehˬ k'awꞈ yehˬ le taˍ leh hk'a peu-eˬ hpfuhˇ baˬ shiˆ baˬ jiˆ baˬ ve hk'a maweh g'aꞈ ca ve, mawˬ la k'o mawˬ mehˍ, ngaˬ hpu mehˆ ve mawˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh, G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ pon awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le leh awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve pa taw, chaw paˇ neˇ maˇ gaˬ ve, mvuhˇ ve lehˬ awˬ yehˬ kuiˉ caˇ tuˬ pa taw chaw ngaw maˇ shuˍ leh, shu law maˇ shuˍ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ tawˆ maw maˇ g'a ve aꞈ taˍ leh, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na puiˉ leh haiˬ jaˇ ve chaw aꞈ taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ-oˬ ve chaw kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha hk'a leh g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo mehˉ a ve maˇ mawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a maweh g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi mehˉ k'ai taˍ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ tuˬ cawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ-oˬ ve kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ k'ai piˇ. Yehˬ aꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ, hk'a fuiˇ fuiˇ gaˬ-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e le, yaˇ nehˬ ehˉ 13 g'aˇ lehˬ, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo 10 nyi, teˇ nyi maˇ laˬ mawˬ, nyiˇ nyi maˇ yaw mawˬ, shehˆ nyi maˇ tawˆ la mawˬ, awˇ nyi maˇ tawˆ la mawˬ. 10 nyi hk'a gaˬ yawˇ hui hk'a lehˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a lehˬ yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, ga la tuˬ ve chaw hk'a lehˬ dawˇ law chehˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ iˉ kaˆ hk'aw lo hpuˍ te tawˆ la ve chaw mawˬ leh, cheˇ k'ai ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ dawˇ law ve biˇ-oˬ, maˇ suh taˍ-oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ k'ai piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ leh, Saˍraˆ awˬ pon a shaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a taˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chi peu laˇ ve, ca htaiˍ hk'awꞈ la ve, ca ga la ve laꞈ sheh, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ, nyi ma taˇ e, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve, haˍ yawꞈ jaˇ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo te leh nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo shiˍ peun laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ve yaˇ nehˬ ehˉ 13 g'aˇ ve awˬ lawn g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, mehˬ shehˉ lo cawˬ ve bawˇ shiˍ hteˇ paˍ ehˉ teˇ moˍ awˬ meh maˇ bvuhˬ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ mehˬ shehˉ lo cawˬ miˬ tcuhˉ lo cawˬ ve pa taw, a shu kaꞈ yawˇ hui g'aꞈ a yiˇ maˇ taˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kaꞈ yawˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ, chaw hpawˇ hk'oˆ hk'e te chehˇ ve hk'e le ve, a yiˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ a ve kaꞈ, haˉ k'oˍ hk'aw lo g'a luꞈ e ve teˇ g'aˇ peuˬ k'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la htaˇ, mvuhˇ toˍ miˬ toˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ toˍ miˬ toˍ hpehꞈ leh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ hui k'ai leh, ca guiˇ g'a tuˬ ve, ca liꞈ guiˇ g'a tuˬ ve hk'a gaˬ, yaꞈ nyi k'o shu mvuhˇmiˬ lo k'ai leh cuˇ yiˍ ca tuˬ ve hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ uiˍ k'awꞈ mvuh la ve, oˇ haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ yanˇ leh, oˇ shu mvuhˇmiˬ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, gaˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ a nyi. Ca dawˇ law maˇ hpehꞈ ve hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha-oˬ, haˍ yawꞈ jaˇ ve awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ te leh, mvuhˇ hpe lo chiˇ teh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le g'a hpu taˍ ve Yoˇsehꞈ kaꞈ, iˉ kaˆ naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo yuˬ keu a laˇ ve ca tawˆ maˇ gaˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, ngaˬ lehˬ cawˬ kaˬ lo ceh g'a suh tuˬ yoˬ hehˉ. Maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ law teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ ve, hkehˇ a k'awꞈ dawˇ maˇ k'awꞈ heˆ law k'awꞈ hawˉ caˇ leh, ngaˬ teˇ co-e lehˬ ngaˬ viˉ paˍ hui leh ngaˬ pa ngaˬ e aꞈ g'a mawˬ a taˇ tuˬ maˇ heˆ-oˬ hehˉ. Teˇ pawˆ shu mvuhˇmiˬ lo Eˇjiˇtuꞈ lo k'awꞈ chehˇ leh oˇ kaˬ lo shu yehˬ awˬ ceˬ k'awꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, yawˇ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh, hk'aiˉ leh, sheˇ pfuhˍ leh, htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ keu laˇ ve, oˇ, shu mvuhˇ shu miˬ g'a chehˇ ve, ngaˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ, ponˬ laˇ paˍ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ tehꞈ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ yawˇ dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha lehˬ, awˬ hk'ehꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ Saˍkehˇ kaꞈ, yawˇ ve teˇ co-e lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo awˬ ha lehˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ, ngaˬ hui peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ paw la tuˬ ve chaw awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ la ve ceh ceh, Saˍkehˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ heˆ leh maˇ peuˬ-oˬ. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ pa leh taˇ heꞈ pa k'ai ve k'oˆ ve, Saˍkehˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ chehˇ tuˬ, g'a k'awꞈ henˇ chehˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Jeꞈ meuˇ pehˍ awˬ hk'aw lo, mehꞈ g'uˬ pehˍ awˬ hk'aw lo fiˉ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ tu leh, jawˇmawˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh mui caˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, mehˉ k'ai taˍ ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ a g'aꞈ yaˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te hpanˍ puiˉ kaꞈ, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, k'awehꞈ k'aˉ-ehˍ te leh ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jiˇ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la ve, ngaˬ hui mehˉ k'ai kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'a maweh g'aꞈ ca leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon te laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'e le te laˇ tuˬ ngaˬ hui keunˍ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ chi hk'e te haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui mehˉ k'ai taˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve pa taw, mehˉ k'ai taˍ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw leh hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ na laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, k'awehꞈ k'aˉ-ehˍ kehˬ shawˉ-ehˍ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon g'a na laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, lehˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la leh, ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui mehˉ k'ai htaˇ g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ.